Mae un o gyfrinachau mwyaf sy'r gar yma yn Dolaucothi. Nid yn unig yw'n rhywle sy'n am milltiroedd ar filltiroedd o gefn gwlad hyfryd. Mae hefyd yn ardal sy'n gyfoethog iawn mewn hanes. Ac mae yna gyfoeth tra gwahanol i'w ddarganfod yma hefyd. Ar ymyl y coetir ac yn edrych dros Cwm Cothi, mae mwynglawdd Dolaucothi sy'n ymestyn nôl i gyfnod y Rhufeiniaid. Yn ogystal â theithiau dan ddeiar ac o gwmpas y mwynglawdd, mae yna gyfle yma hefyd i gloddio am aer. Mae'n brofiad unigryw ac arbennig iawn i ymwelwyr yma. Dyna ni'n cynnal teithiau tanddaearol i mewn i'r mwynglodfeydd Rhufeinig, Victoriaidd a'r rhaini cafodd ei ail ddarganfod yn y 1930au. A dyma ydy'r profiad gewch chi yn y ffald, yn y iard yma. Wedi i chi ddarganfod eich trysor, mae yna wledd i'r llygad i'w ben y ddeiar a digon o fywyd gwyllt a golygfeydd godidog i'w fwynhau. Mae gan Dolaucothi digon i'w gynnig o fynd am dro drwy'r coedwigoedd hudolus i ryfeddu at y bywyd gwyllt sydd yma, ac oherwydd hyn mae'r ardal wedi ei glusnodi fel safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig. Ac ar ddiwedd eich diwrnod fan hyn, pa le gwell i fwynhau'r olygfa dros baned yn y caffi gerllaw. Os mae bywyd gwyllt sy'n eich diddori chi, mae yna rywle arbennig iawn ychydig o filltiroedd i lawr y ffordd. Yma yn Llanddeisant mae gorsaf bwydo'r barcud coch. Fel arfer mae'n bosib gweld rhyw hanner cant o'r adar anhygoel yma i fyny yn yr awyr cyn bod nhw'n dechrau deifio am eu bwyd. Ac yn ogystal â'r barcud coch, mae yna ambell i gigfran neu curyll yn ymuno yn y wledd. Does dim amheuaeth bod y bwydo rheolaidd yma wedi cynorthwyo a chynyddu poblogaeth y barcud coch yn Llanddeisant ac yn wir yng Nghymru. Mae hyn wir yn brofiad gwefreiddiol. Ble arall gallwch chi ddod mor agos â hyn at y creaduriad anhygoel yma?